Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Дыууӕ триллион сомы фӕфылдӕр уыдзӕн федералон бюджет уӕлӕмхасӕн аргъы хъалон ацы аз кӕй фӕбӕрзонддӕр кодтой, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы финансты министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыцы бӕрӕггӕнӕн иннӕтимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фылдӕр у. Уӕлӕмхасӕн аргъы хъалон ныртӕккӕ у 2%. Фӕфылдӕр ӕй кодтой ацы аз ӕмӕ уый фӕрцы фӕнд кӕнынц ӕфтиӕгтӕ ноджы фылдӕр райсын. Афтӕмӕй 2020 азы бюджетмӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуа 639 миллиард сомы, 2021 фыццӕгӕмы 686 миллиард сомы. 2022 азы та бюджет бабӕстондӕр кӕндзысты 737 миллиард сомӕй. Уый тыххӕй пълан фенӕн ис федералон бюджеты проекты. Уый хынцгӕйӕ специалисттӕ фӕнд кӕнынц инфляцийы бӕрцӕй схизын 4% алы аз дӕр. Уӕлӕмхасӕн аргъы хъалонтӕй цы ӕрӕмбырд уа, уымӕй, зӕгъӕм, сӕххӕст кӕнӕн ис цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ ӕрдз хъахъхъӕныны федералон бюджеты хӕрдзтӕ. Ахаддзысты ӕфсӕддонты пенситыл дӕр. 2010 азы уӕлӕмхасӕн аргъы хъалоны ставкӕ ма 18% куы уыд, уымӕй фиддонтӕ бюджетмӕ баххӕст кӕндзысты 507 милуан сомы бӕрц. 2% снысан кодтой фараст мӕйы мгъуыдмӕ. Финансты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕдӕй нырмӕ бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты 16%. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕфтиӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрдзурӕм. Ныр капиталон рацарӕзты программӕмӕ ивддзинӕдтӕ хӕсдзысты хӕдзары лӕггӕдтӕн фиддонты бӕрц хынцгӕйӕ. Алы аз дӕр бирӕфатерон хӕдзӕртты капиталон рацарӕзты программӕйӕн кӕнынц корректировкӕ. Арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Йӕ иу цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕстгонд кӕцы хъуамӕ ӕрцӕуа, ахӕм. Бахӕссынц ӕм ӕртӕ азмӕ цы хӕдзӕрттӕ хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуой, уыдон. Ныртӕккӕ уымӕ хауы 2002-ӕм 2012 ӕзты программӕ. Рӕдыдтытӕ раст кӕныны фӕдыл сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады. Архайдтой дзы районты бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ. Профилон министры хӕдивӕг Кучиты Зауырбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй программӕмӕ ивдзинӕдтӕ хӕсгӕйӕ хъӕуы кӕсын дыууӕ хъуыддагмӕ – хӕдзары техникон уавӕрмӕ ӕмӕ цӕрджыты фиддонты бӕрцмӕ. Фылдӕр ӕргом аздахдзысты, хуыздӕр сӕ кӕм фидынц, уыцы хӕдзары рацарӕзтмӕ. Цӕгат Ирыстоны капиталон рацарӕзты фонды разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Ногъайты Алан куыд загъта, афтӕмӕй цӕрджыты фиддонтӕ фӕбӕрӕг вӕййынц регионалон операторты куыстыл дӕр. Дӕнцӕгӕн ӕрхастой Мӕздӕг. Уым хӕдзарон фиддонты бӕрц 90% онг у. Фарон аз дзы сцалцӕг кодтой дыууын бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Ацы аз та фӕнд кӕнынц ноджы дӕсмӕ базилын. Сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнынӕн цавӕр фадӕттӕ аразынц, уый тыххӕй ӕрныхас кодтой ведомствоты хсӕн къамисы сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Архайдтой дзы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис, спорт ӕмӕ физкультурӕйы министр Хуыгаты Алан, фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан ӕмӕ профилон уагдӕтты кусджытӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжела куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕззыгон фӕлладуадзӕн бонты 6000 сывӕллонӕй фылдӕр уыдысты лагерты. Фӕлтӕр райдыдта дыууын ӕхсӕзӕм октябры ӕмӕ фӕци дыккӕгӕм ноябры. Реабилитацион центр «Горный воздух»-мӕ арвыстой 30 сывӕллоны. Фӕндзай та социалон реабилитацийы центр «Доброе сердце»-мӕ. Йӕ куыст кодта санаторий Тӕмискъ дӕр. Уыцы архайдӕн хатдзӕгтӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый ахсджиаг у, фӕнысан кодтой къамисонгтӕ. Афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕн лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад зынгӕ хуыздӕр кӕны. Чи лӕггад кӕндзӕн сабитӕн, уый та ӕвзарынц конкурсмӕ гӕсгӕ. Фыццӕгӕм мартъимӕ снысан кӕндзысты хъӕугӕ документаци. Фыццӕгӕм июньмӕ та 2002 азмӕ хъуамӕ ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ цӕттӕ уой сывӕллӕтты райсынмӕ. Чи сӕм кӕсдзӕн хъомылгӕнджытӕй, уыдон та хъуамӕ ацӕуой уӕдмӕ дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ. Цӕгат Ирыстоны историон ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕй иу у рагон арӕнгӕсуат Зылындуар. Йӕ уавӕр ын мӕйы размӕ сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты Цӕгат Ирыстоны хайады уӕнгтӕ. Куыд разынд, афтӕмӕй объектмӕ ӕвӕстиатӕй хъӕуы ӕргом аздахын. Нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад, хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ бархионтӕ иумӕйагӕй сарӕзтой сыгъдӕгдзинады зиу. Семӕ абалц кодта бӕрнон кусӕндоны специалист дӕр. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Зӕронд арӕнгӕсуат Зылындуар у федералон историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объект. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыд астӕуккаг ӕнусты. Абонмӕ ма дзы баззад фӕндаджы хай, йӕ сӕрмӕ та хъахъхъӕнӕн мӕсыг. Историон комплекс ирдӕй ӕвдисы, хохы цӕрджытӕн куыд ахадгӕ уыдысты фӕндӕгтӕ, уый. Фӕстаг азты объектӕн йӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг сси. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы объект у Алагиры районы историон цыртдзӕвӕнтӕй ӕппӕты ахсджиагдӕр. Абон дӕр йӕ бынаты кӕй лӕууы, уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Уӕлдайдӕр, зӕххынкъуыстытӕй тӕссаг кӕй у ацы ран, уый хынцгӕйӕ. Рагон фӕндӕгты арӕзтад куыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыд, уый дӕр ирдӕй ӕвдисы. Нудӕсӕм ӕнусы ног фӕндаг куы сарӕзтой, уӕдмӕ ацы комплексӕй пайда кодтой. Йӕ кӕцыдӕр хӕйттӕ нӕ бон фенын нал у, фӕлӕ ма дзы цы баззад, уый ӕнӕмӕнг бахъахъхъӕнын хъӕуы. Объектмӕ ӕвӕстиатӕй ӕргом аздахын кӕй хъӕуы, уый сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц, нӕ республикӕйы историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕм. Мӕйы размӕ абалц кодтой Алагиры районмӕ дӕр. Сфӕнд кодтой объектмӕ базилын. Комплексӕй ма цы фӕндаджы хай баззад, ууыл бӕлӕстӕ ӕрзадысты. Сӕ уидӕгтӕ историон объектӕн хӕссынц стыр зиан. Бӕлӕстӕ акалынмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттимӕ абон ӕрбамбырд сты хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры министрады минӕвӕрттӕ. Нӕ фӕсивӕдимӕ абон сӕмбырд стӕм, цӕмӕй йыл гыццыл бакусӕм, басыгъдӕг ӕй кӕнӕм ӕмӕ нӕ ӕрдзы уавӕртӕ хъыгдарынц, кӕм къӕвда, кӕм мит, стӕй бӕлӕстӕ йыл рӕзын куы райдайы, уӕд уыдон халынц йӕ дур ӕмӕ кӕны уӕд ацы объект хӕлгӕ. Цӕмӕй ма хӕла, уый тыххӕй нӕ фӕнды фӕсидын паддзахадмӕ, стӕй Уӕрӕсемӕ дӕр, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой ацы рагон культурӕйы памятникыл хъӕуы бӕстон бакусын, цӕмӕй мах дӕр куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй баззайа. Ацы объект ис фӕдзӕхст бынаты. Ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттӕ йӕм цӕуыны бар нӕй. Уымӕ гӕсгӕ куыстытӕм сӕ цӕст дарынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон фӕдзӕхст бынаты кусджытӕ дӕр. Иууылдӕр куыстытӕ, цӕмӕй ма нӕ ссыгъдӕг кӕной исторический памятник. Уыдон согласован сты иууылдӕр заповедникимӕ. Заповедник администраци радта добро, цӕмӕй ссыгъдӕг кӕной мӕ адӕм уыной уыцы рӕсугъддзинад, уыцы бахъахъхъӕнӕндзинад. Вот. Иууылдӕр мӕнӕ цы акалой, цы ныссыгъдӕг кӕной, уыцы лесорубочные остаткӕтӕ уыдзысты ласт за пределы заповедника. Сыгъдӕгдзинады зиуы архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл. Объектмӕ базилын хъӕугӕ хъуыддаг у. Хъуамӕ йын бӕлӕстӕ зиан ма хӕссой, стӕй туристты бон дӕр ӕй фенын уа. Фӕлӕ йӕ ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бынтон ма фехӕла. Уый та ӕнӕбӕрнон специалисттӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕй гӕнӕн нӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон фронты минӕвӕрттӕ дарддӕр дӕр сӕ цӕст дардзысты ацы объектмӕ, стӕй бацархайдзысты, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуой. Ахӕм стыр ахадындзинад цы историон объектӕн ис, уымӕн сӕфӕн нӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Ацы бон дӕр ӕнӕзакъон хӕлдтытӕй ӕмӕ фыдбылызтӕй нӕ ахицӕн. Уазиты Зӕлинӕ уын сӕ бӕлвырддӕрӕй радзурдзӕн. Ирыстоны слестгӕнӕн управленийы горӕтгӕрон районы слестгӕнджытӕ адвокаты азымджын кӕнынц ӕнӕзакъонӕй хӕцӕнгарз ӕмӕ наркотиктӕ зилдух кӕнынӕй. 42-аздзыд Иркутскы областы адвокатты палатӕйы кусӕджы ныхмӕ Уголовон хъуыддӕгтӕ байгом кодтой Уӕрӕсейы Уголовон кодексмӕ гӕсгӕ. Слестгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууын цыппӕрӕм октябры 2019 азы Горӕтгӕрон районы рог хӕдтулгӕйы басгӕрсты рӕстӕг дзы пъӕлицӕйӕгтӕ сбӕрӕг кодтой ӕмӕ байстой хӕцӕнгарз, уыимӕ ма наркотиктӕ дӕр, дыууын ӕртӕ граммӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ дарддӕр цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Осенние каникулы, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Мадзалы фӕлгӕты снысан кодтой «Внимание на дороге маленький пешеход», зӕгъгӕ, акци. Инспектортӕ кодтой профилактикон ныхас фӕндаггон змӕлды чысыл архайджытимӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма иу хатт сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ ӕппыныдзух ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы сӕрмагонд бынӕтты. Уыимӕ Уыимӕ ма фыццаг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг тагъддӕр талынг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ фистӕг цӕуджытӕ хъуамӕ дарой рухсыздахӕг нысӕнттӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ шофыр кӕй фендзӕн ӕмӕ фӕндаггон фыдбылыз кӕй не рцӕудзӕн. Сабитӕ инспектортӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты. Дзӕуджыхъӕуы Пожарскийы номыл уынджы ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз. Рог хӕдтулгӕ Нива-йы шофыр зилгӕ йӕ фӕндаг нӕ радта, йӕ ныхмӕ цы хӕдтулгӕ сцӕйцыд, уымӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадӕй. Фӕндаггон фыдбылызы аххосӕй Нива-йы шофыр 1930 азы гуырд бахауд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ. Куысты бынӕттӕ се ппӕтӕн дӕр. Радон хатт адӕмӕн куыст дӕттыны республикон комитет сараздзӕн сӕрмагонд армукъа. Мадзал цыппӕрӕмы ацӕудзӕн Дигорайы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты пресс-службӕ. Армукъа райдайдзӕн 12 сахатыл культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Куысты бынӕттӕ уыдзысты ӕрмӕст республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕгдӕр горӕтты дӕр. Се хсӕн ахӕм дӕсныйӕдтӕ куыд хӕринаггӕнӕг, постхӕссӕг, дохтыры ӕмӕ шофыры дӕсныйӕдтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ куыстдӕттыны армукъайы традицимӕ гӕсгӕ бацархайдзысты районы куыстуӕтты разамонджытӕ. Уый фадат ратдзӕн бынаты баныхас кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕ снысан кодта номхыгъд 2009 азы Европӕйы чемпионаты ӕвзарын турниры хъӕзтытӕм. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис дыууын фондз футболисты. Се хсӕн Сочийы командӕйы минӕвар ирон дуаргӕс Джанайты Сослан. Бельгийы ныхмӕ матч уыдзӕн 16 ноябры Санкт-Петербурджы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн фыццаг къорды уӕлахиздзау. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕ ис дыккаг бынаты. Лӕппынӕгты Аслан сси гом турниры ӕвзист майданы хицау дзюдойӕ. Ерыстӕ цыдысты Австралийы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Афтӕмӕй турниры ӕвзист майдан рамбылдта Европӕйы чемпионатты дыууӕ хатты бронзӕйы призер Лӕппынӕгты Аслан. Спортсмены бацӕттӕ кодтой тренертӕ Беккуызарты Алик ӕмӕ Цӕгӕраты Хъазыбег. Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты равзӕрдыл сӕххӕст 100 азы. Институты ахадындзинад хъӕздыг у. Йӕ коллектив ӕнусы дӕргъы архайы Цӕгат Ирыстоны наукӕйы райрӕзтыл. Кусджытӕн абон ӕцӕг бӕрӕгбон у. Арфӕйы ныхӕстимӕ сӕм ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон ӕмӕ наукон архайджытӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ. Уазджытӕ ма суанг фӕсарӕнтӕй дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ дӕр юбилей фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ӕмӕ базыдта, 100 азмӕ институт цӕмӕй сӕрыстыр фӕци, уый. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусджытӕн абон сарӕзтой стыр бӕрӕгбон. 100 азы сӕххӕст нӕ республикӕйы ахуырады артдзӕстыл. Наукон кусджыты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ майдантӕй. Институты истори у хъӕздыг. Йӕ фӕрцы бирӕ азты адӕм зонгӕ сты Ирыстоны зындгонддӕр цаутимӕ, адӕмы рагон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрдимӕ. Институты хъӕппӕрисӕй ӕнгом бастдзинад арӕзт ӕрцыд Цӕгат Кавказы регионты хсӕн, уыимӕ ма Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты ахуырады зынгӕ кусджытимӕ. Ныртӕккӕ гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты историимӕ баст сты Ӕлборты Барысби, Абайты Вассо, Брытъиаты Елбыздыхъо, Коцойты Арсен ӕмӕ иннӕ зындгонд адӕмы нӕмттӕ. Уыдон арф фӕд ныууагътой ирон литературӕйы, сӕ фӕрцы ныридӕгӕн хъуыстгонд у ӕнӕхъӕн дунейыл ацы институт. Ӕцӕгӕйдӕр 100 азы сты, ӕнус уый ӕнус у. Абон гуманитарон иртӕстыты институтыл сӕххӕст 100 азы. Уый кӕуылты у, нӕ? 100 азы кӕнынц зонадон куыст. Зонадон куыст та адӕмы культурӕ не сӕйрагдӕр у. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕн куы нӕ амонай, адӕмӕн сӕ истори куы нӕ зоной, сӕ культурӕ куы нӕ зоной, уӕд размӕ нӕ цӕуынц. Ирыстоны хуыздӕртӕ зонады чи кусы, уыдон абон сӕмбырд сты ӕмӕ сын адӕм арфӕ кӕнынц, мах дӕр сын арфӕ ракодтам. Ӕмӕ сын загътон, лӕгӕн афтӕ фӕзӕгъынц, 100 азы фӕцӕрджыгӕ, 100 азы рацардысты, ӕмӕ ма ӕнусты ӕнустӕм. куыд кусой. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, саккаг кодтой бирӕ уазджытӕ. Уыдон Хуссар Ирыстонӕй, Мӕскуыйӕ, Абхазийӕ, Кӕсӕг-Балхъарӕй, Цӕцӕны, Хъӕрӕсе-Черкес, Дагестаны республикӕтӕй ӕмӕ Турцийӕ. Уыдонӕн абон уӕлдай ӕхсызгон у, ам кӕй сты, уый. Цӕгат Ирыстоны наукон кусджытимӕ мах рагӕй ӕмгуыст кӕнӕм. Цалдӕр боны размӕ нӕ ацы бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой. Куы базыдтам, институтыл 100 азы ӕххӕст кӕны, уӕд арфӕйы ныхӕстимӕ ссыдыстӕм ардӕм. Гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты истори цымыдисаг у. Ахадгӕ ӕвӕрӕн бахаста Цӕцӕны республикӕйы ӕмархайдмӕ дӕр. 2000 азты зын рӕстӕг уыд. Институты руаджы ныртӕккӕ Цӕцӕны республикӕйы наукӕ хорз ӕмвӕзадыл ис. Институт абон Цӕгат Кавказы наукон бӕстыхӕйттӕй сӕ рагондӕр у. Кӕддӕр ацы институты кусджытӕ ӕмгуыст кӕнын райдыдтой Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтимӕ. Иумӕйагӕй куыстой ирон ӕвзаджы райрӕзтыл, ӕмбырд кодтой ирон адӕмон сфӕлдыстады ӕрмӕджытӕ. Ныртӕккӕ наукон артдзӕсты ӕппӕт ацы фарстатӕ сты актуалон. Бон у тынг стыр бӕрӕгбон. Нӕ институтыл сӕххӕст 100 азы ӕмӕ ӕрмӕст зонынадон куыст чи кӕны, уыдоны бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ сӕрмагондӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы бӕрӕгбон у. Уымӕн ӕмӕ мах институт у рагон институттӕй иу. Ӕмӕ йӕм тынг лӕмбынӕгӕй цӕттӕ кодтам. Ӕвӕццӕгӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ не мкусджытӕй фӕстейы ничиуал баззади. Иумӕйаг ӕвнӕлд бакодтам ӕмӕ алчидӕр дзы йӕхи куысты хай кодта. Абон институт ӕнгом куыст кӕны Турчы цӕрӕг ирӕтты диаспорӕимӕ дӕр. Иртасы адӕмы этнокультурон райрӕзт ӕмӕ фидар кӕны хӕлардзинады тӕгтӕ. Ацы бӕрӕгбон ма абон саив кодтой нӕ республикӕйы ансамбльтӕ, сарӕзтой цымыдисаг концертон программӕ. Къутӕрты Айдӕ Суанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Ӕфсӕддон сгарджытӕ абон бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон. Снысан ӕй кодтой 35 май 2006 азы. Арфӕйы ныхӕстӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ракодта Уӕрӕсейы хъахъхъӕныны министр Сергей Шойгу. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕфсӕддон сгарджыты куыст ахсджиаг у ӕмӕ национ ӕдасдзинадмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕссы. Ацы бон сбӕрӕг кодтой Хуссар ӕфсӕддон зылды дӕр. Сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕфсӕддон сгарджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ, равдыстой сӕ архайды куыд арӕхсынц, уый. Сарӕзтой разбадӕн ныббырст ӕмӕ тактикон тох, къуххӕст ӕмӕ кардӕй арӕхстдзинад. Уазджытӕн равдыстой ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, хӕцӕнгарзӕй ифтонгад ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ. Профессионалон бӕрӕгбон ӕдӕппӕтӕй сбӕрӕг кодтой 1000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Страха нет, потому что это все. Ӕфсӕддон сгарӕджы куысты хъуамӕ тас ма уа. Ацы дӕсныйадыл хӕст лӕппутӕн сӕ удыхъӕд уӕлдай фидар у. Цӕттӕ сты алыгъуызон ӕвирхъау цаутӕ аиуварс кӕнынмӕ. Нӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ цӕттӕ кодтам бӕстонӕй, уӕлдайдӕр фӕстаг къуыри. Ацы бон нын ахсджиаг у, арфӕтӕ нын чи кӕны, уыдонӕн мӕхи номӕй зӕгъын бузныг. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Медицинон ӕрвонггӕнӕнтӕ фӕстӕмӕ байгом кӕнын ӕмӕ сын сӕ куыстмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын, уый тыххӕй Паддзахадон Думӕ фыццаг ӕркасты сфидар кодта ӕмбӕлгӕ закъоны проект. Полицейӕгтӕн бар уыдзӕн цӕрджытӕй ӕхсӕнадон бынӕтты нозтджынӕй кӕнӕ та наркотиктӕй хъӕстӕ чи сты, уыдоны ӕрвонггӕнӕнтӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Ӕппӕт уыцы медицинон уагдӕттӕ Уӕрӕсейы сӕхгӕдтой 2011 азы. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уӕдӕй нырмӕ закъонхӕлдтытӕ нозт ӕмӕ наркотикимӕ баст чи сты, ахӕмты нымӕц 35% сырӕзт. Алы аз дӕр Уӕрӕсейы нозты аххосӕй йӕ цардӕй ахицӕн вӕййы 5000 адӕймаджы. Уыдонӕй 10 000 уазалӕй ныссӕлынц уынгты. Медицинон ӕрвонггӕнӕнты куыст ныридӕгӕн сног кодтой дыууын регионы. Уым профилон министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ закъонхӕлдты нымӕц къаддӕр кӕны. Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзӕн адӕмон сфӕлдыстады куысты центр. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы сабырдзинады фӕзы бӕстыхӕйттӕй иуы уый фӕдыл цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Центр хъуамӕ срӕвдз уа декабры кӕронмӕ. Йӕ сӕйраг нысан у хи къухӕй ӕрмдӕсныйады куыст чи кӕны, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнын, сӕ продукци. продукци сын адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын. Уый та пайда уыдзӕн нӕ республикӕйӕн. Центрӕн проект бацӕттӕ кодта архитектор Зӕнджиаты Аслан. Конд у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма йӕм хаст ӕрцыдысты ирон адӕмы культурон элементтӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады куыст чи кӕны, уыцы адӕм бахатыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй сын уый баххуыс кӕна сӕрмагонд бӕстыхай рахай кӕнынмӕ. Битарты Вячеслав хъуыддагмӕ бӕстон ӕркаст ӕмӕ адӕмы курдиат сӕххӕст кодта. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой ӕнӕбюджетон фондӕй. Сейчас здесь активно ведутся общестроительные работы. Ныртӕккӕ арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, куыстытӕ райдыдтам бындуронӕй кӕнын. Ацы бынат раздӕр уыд заууат уавӕры. Ныртӕккӕ та йӕ куыд уынут, афтӕмӕй фӕзындзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм центр. Уӕдӕ дизайнмӕ гӕсгӕ дӕр алцыдӕр раст кӕнӕм. Фидӕны дзы фӕзындзӕн адӕмон сфӕлдыстады куысты центр. Ӕрмдӕсныйы куыст чи кӕны, уыдонӕн пайда уыдзӕн. Спектакль «Фатимы» равдыстой абон Ирон драмон театры. Бацӕттӕ кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ «Сцена без границ» зӕгъгӕ фестивальмӕ. Уый тыххӕй ма уын нӕ равдысты уырыссаг хай дӕр дзырдтам. Ацӕудзӕн ӕстӕм ноябрьмӕ. Йӕ фӕлгӕтты театруарзджытӕн сӕ курдиат раргом кӕндзысты Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны, Хъӕрӕсе-Черкесы ӕмӕ Абхазы минӕвӕрттӕ. Алчидӕр сӕ бацӕттӕ кодта спектакльтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль ӕвӕрӕг у Дзуццаты Тамерлан, Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры аивадон разамонӕг. Сӕйраг рольтӕ дзы ахъаздысты сгуыхт артисттӕ Хуыгаты Альбинӕ, Уанеты Эдуард ӕмӕ Гаглойты Артур. Уыдонимӕ ма ӕрыгон актер Мамиаты Георгий дӕр. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спектаклы спайда кодтой нырыккон технологитӕй ӕмӕ декорацитӕй, цӕмӕй Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмыс ног хуызы равдисой. Аргъ ын кодта жюрийы уӕнгтӕ. Сцена без границ фестивалы фӕлгӕты аразынц алыхуызон сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Амондзысты сӕ дӕсны режиссертӕ ӕмӕ актертӕ, се хсӕн Сӕлбиты Аким ӕмӕ Гуыцӕлты Марат. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, национ театрты фестиваль Цӕгат Ирыстоны ацы аз цӕуы фарӕстӕм хатт. Йӕ амидингӕнджытӕ сты Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадтӕ ӕмӕ театрты архайджыты цӕдис. Адӕймаг тыхсы куыдфӕндыйӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ алы рохы сценӕмӕ дӕр хъуамӕ уа фыццаг Мӕ усы фыццаг хатт рохы сценӕмӕ алы хатт дӕр вӕййы. Адӕймаг тыхсы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи методтӕ куыд хъуамӕ ӕрсабыр уа адӕймаг, цӕмӕй рахиза залмӕ. Спектакль арӕзт ӕрцыди Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ мах ӕфтаугӕ дӕр не сбакодтам, ӕмӕ ӕппаргӕ дӕр не сакодтам. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъӕн, театрзаутӕ куыд айсой, уымӕ та бакӕсдзӕн мах изӕры. Сӕмӕ хицӕн кӕны ин кинойӕ дӕр, сӕмӕ хицӕн кӕны иннӕ спектакльтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрдӕбонӕй кӕд банысан кодтам, мах, мах не спектакль сӕвӕрдтам поэмӕмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы райдыдтой ӕвзарын полицӕйы хуыздӕр ӕххӕстбарджын минӕвары. Ӕрвылазон конкурс «Адӕмон полицӕйаг 2019-ӕм» аразынц Мидхъуыддӕгты министрады хъӕппӕрисӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бон у раттын сӕ хъӕлӕс архайджытӕй иуыл. Уый та у, нӕ конкурсы республикон къӕпхӕны чи фӕуӕлахиз, уый. Ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ ӕрӕмбырд кодта Мӕздӕджы районы участковый. Ныр та Цӕгат Ирыстоны кад хъахъхъӕндзӕн конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Кӕм ис хъӕлӕс кӕнын, адӕмон пъӕлицӕйагыл, уый уын радзурдзӕн, радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Адӕмон участковый» Цӕгат Ирыстонӕй архайдзӕн Мӕздӕджы районы полицӕйы хайад участокмӕ хӕстбарджын цӕстдарӕг Джелыты Радик. Полицӕйаджы дӕсныйад Джелыты бинонтӕм у кадджын. Барадхъахъхъӕнӕн куыст Радикӕн кодта йӕ фыд, фыдыфсымӕр, йе фсымӕр. Иууылдӕр систы разамонджытӕ. Фӕфӕнды мӕ алкӕмӕ дӕр ӕххуысы къух бадарын. Хъуыды кӕнын, мӕ фыды формӕ фыццаг хатт мӕхиуыл куы рбакодтон, уый. Уӕд, фондзаздзыд лӕппуйӕ зыдтон, мӕнӕн дӕр ахӕм формӕ кӕй уыдзӕн ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кӕй кусдзынӕн. Адӕмы ӕдасдзинад хъахъхъӕнын мӕ фӕндыд мӕ сабибонтӕй. Радик куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый у ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр куыст. Кӕд арӕх адӕмимӕ кусын ӕнцон нӕу, уӕддӕр Мӕздӕджы районы арӕхсы алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Адӕмон участковый архайы йӕ участочы барадхӕлдтытӕ ма руадзыныл. Хаттӕй-хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ йӕ бӕрны цы административон участок ис, уым ӕргъайкӕсаг ӕнӕзакъонӕй чи ахсы, уыдонимӕ тох кӕнын. Боремся с нарушителями и Нӕ сӕйраг хӕс у, Терчы дон цы биологон ӕвӕрӕнтӕй хъӕздыг у, уыдон бахъахъхъӕнын. Тох кӕнӕм кӕсагахсджытимӕ, байсӕм сын сӕ электрон ӕнгуыртӕ. Ӕргъай кӕсаг у сырх чиныгмӕ хаст. Адӕм ӕрдзӕн хӕссынц стыр зиан, кӕсаг иууылдӕр фӕцагъды вӕййы. Ӕз ӕрдз бирӕ уарзын, мӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ дӕр арвитын ӕрдзы хъӕбысы. Кӕд кӕсаг фӕахсӕм, уӕддӕр ахӕмы балх хуызы нӕ. Йӕ хорз куысты тыххӕй Джелыты Радик ӕрвыст ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Хайад адӕмон пъӕлицӕйагмӕ». Йӕ бӕрны чи ис, уыцы бынӕттон цӕрджытӕ пъӕлицӕйы капитаны куыстӕй разы сты. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Джелыты Радик конкурсы финалмӕ кӕй рацӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой. Ныр та сӕ ныфс ис, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы дӕр кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, уымӕй. Фыццаджыдӕр йӕ ныхасӕн у хицау. Зӕгъӕм, исты курдиат мӕм фӕзынд, уӕд мын цы бонмӕ зӕгъа, уыцы боны мгъуыдмӕ хатгай та раздӕр мӕ фарста лыггонд ӕрцӕуы. Парень серьезный. Алы куыст дӕр ӕххӕст кӕны кӕронмӕ. Бӕрнон куыст ын кӕй у, уый хорз ӕмбары. Зӕрдӕхӕлар адӕймаг у, фӕлмӕн ныхасӕй фӕндаг ссардзӕн хистӕртӕм дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕм. Участковым как он. Ахӕм адӕмон участковый у фӕзминаг, цы ныхас ын бабар кӕнай, уый ӕнӕдзуаппӕй нӕ ныууадздзӕн. Адӕмон пъӕлицӕйагӕн онлайн хъӕлӕс раттыны бар уыдзӕн газет «Комсомольская правда»-йы сайты. Хъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн фыццӕгӕм ноябрӕй фарӕстӕм ноябрмӕ. Кадджын мадзалы сӕйраг приз чи рамбулдзӕн, уый та сбӕрӕг уыдзӕн фынддӕсӕм ноябры, адӕмон пъӕлицӕйӕгты профессионалон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ. Брытъиаты Феликс ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн боныхъӕды тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны хъарм бонтӕ ралӕудзысты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикон гидрометцентры. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕртӕ боны ахӕсдзӕн хъарм уӕлдӕфон температурӕ. Бонӕй уыдзӕн 14 градусӕй 19-ы онг, ӕхсӕвӕй та дыууӕйӕ цыппар градусы онг. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты, Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.